So, daming kumakain dito ngayon sa plaza. Ayan guys, oh. May sumba pa doon guys, oh. Ayan. Ganito dito pag tag-init. Ayan guys, oh. Shoutout pala sa ating mga kaibigan dyan. Pagsalang hapon dyan. Happy Saturday. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Dito ako. Ayan yung e-bike, oh. Dala-dala ko. Ayan. Mga kaibigan natin, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Dami ngayon, namimili dito. Nagmimerienda. PNB, oh. Yan. Guys, oh. Kahit yung Chowking, marami din kumakain doon, oh. Guys, oh. Tayo, guys. Ayan. Barbecuehan. Turo-turo. Ayan. Guys. Ayan. Sige, guys. See you next video. Ayan. Daming tao dito ngayon.